Beginilah kondisi atap rumah warga di Desa Krincing, Kecamatan Secang, Kabupaten Magelang, setelah diguyur hujan deras disertai angin kencang pada Minggu sore. Pemilik rumah mengaku ketakutan saat angin menerjang sekitar 15 menit. Mereka langsung mengamankan diri di rumah tetangganya saat kejadian. Itu angin hujan deras dan angin kencang. Angin kencang. Berapa lama, Pak? Sekitar 15 menit lah. 20 sampai 15 sampai 20. Gimana, Pak? Keluarga di rumah semuanya. Setelah atapnya ambruk, tembok ambruk, itu langsung semuanya pergi. Kalak BPBD Kabupaten Magelang, Edi Wasono mengatakan akibat peristiwa ini sebanyak 65 rumah rusak dan 3 diantaranya rusak berat. Dampak dari angin kencang dan hujan itu tiga rumah ini rusak sedang hingga berat, sedangkan sisanya 62 ini rusak ringan. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa musibah ini. Agung Bayu Haji, Kompas TV, Magelang, Jawa Tengah.